E stava accadendo qualcosa Quello che lei, in seguito Chiamò smarginatura Lì la immaginò Vide Sentì Come se fosse vero Suo fratello che si rompeva Guarda l'occhio No! Rino Davanti ai suoi occhi Perse la fisionomia che aveva sempre avuto Mostrandogli di che cosa era veramente fabbio Ma oggi scoperte che erano osi Perché non lo sapeva Un giorno non lo sapeva Mi ti voglio troppo bene Perché non ero per sempre Ho giurato sull'altare Lascio tuo marito subito Di là Ti voglio bene da molto prima di tuo marito Io voglio bene da quando ero malucerito Per me invece è più notico Ma per me stai mai riguardato A me mi pare Solo faccio a bambare dentro Un mitone blu Ma qua paura Ma qua paura È bellissimo E a noi ti voglio bene E te ne vorrò sempre Perciò ti auguro di provare A me non ho mostrando la vita Quello che sto provando io adesso Avevo sbagliato il tuo posto Ma secondo te ho qualcosa di malato Faccio fare alle persone così sbagliate Della febbre? No Ma che ti sei fatto? Niente A scolpare la carne Te la vieni le mani I sogni della testa Ti ho venuto a farne sotto i veri Ciao Lee E a Qualfonsa che tenevi da dire Perché? Non ti posso fare una scena De giudici Qualfonsa Perché a chi le fiemano C'è piace La differenza tra me e te È che me la gente si mette a paura E te no È stato sempre così Non è piccolo Tutti pensano che tu sei la buona Io non avrei Che non sei tu che la faccio porti ogni più Ogni notte A me solo le darei mani in città Un po' schifo A me Io mi sono nato E non ho amici E così Che ci ho fatto che tu sei a me Perché non vuole niente Ma buona Ma buona La pancia le sembrava una bolla di carne Che si espandeva per il soffro del bambino E ti mette che le sarebbe captata la cosa per tutta di sempre Rompere Di la dalle Dopo che stai mandata È grandioso L'ho fatta E voi che non lo faccio Io sono come padre Sta scoprendo che sono stupida Sta scoprendo che tutta la mia famiglia è stupida Che sono stupido i miei antenati Che saranno stupido i miei discendenti Che sarà stupido gennaio Io l'ho fatta con te Per dimostrarti che pur se non venne con chi a scuola sapeva qualcosa Ma non fornisce mai Tenga sempre la spagna Ma capo Però io rio non è sana sana Non ti ho fidei Non ti ho fidei che le cariche faccio E non ti ho fidei che le cariche faccio Grazie.